Scordà che è quasi primavera. Tieni la mano in testa per dire no, smorza quel venticello, stuzzicarello che c'hai, Roma non fa la stupida stasera, stasera, t'ho voluta bene a te. Cosa stiamo Cosa stiamo facendo? Noi ce lo chiediamo sempre ogni volta che facciamo. Ah, questo spettacolo intanto come si intitola? Perché tu lo sai. Ah, Ecco, come si intitola? Ah, tu non sai neanche come si intitola. 2-0 Roma. No! Roma, Napoli, andate e ritorno. Andate e ritorno. Perché Allora. noi tratteggeremo adesso Sì, sì, appunto, i poeti in vernacolo che sono stati più importanti di Roma e di Napoli. E di Napoli. Questo spettacolo abbiamo fatto, devo dire, in prima nazionale a Frosinone, proprio a metà. A metà. L'altra volta mi hanno carcerato perché dicono ho rubato una forma di formaggio da grattare. Davanti al Pizzicaroro c'era un cartello con sopra scritto formaggio da grattare e io me lo sono grattato. Oh, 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 attacca, calci tu che io me ne devo andare. Vai, vai, vai. Affaccia dalla finestra, o grugno sfratto, del bene mio conoschi il sentimento. Fronne carota, manca parecchio tempo a cancellata, però chi mi ci manda un'altra volta, se fanno resta sempre un tabù. Fronne carota, tu sai che hai fede, se non ti infilo io un'altra volta, con portaluccia mia a mano che cade, ti scosa la razza fuori a re, tu sai che hai fede, tu sai che hai fede, ti mannaggia la vita mia. Ah, carugnona, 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 dove sei, carugnona? Io feta! Adesso sente. Mannaggia la vita mia. Vedi, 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 basta un'insaponata e il pubblico viene. No, no, vedi, non è proprio- Allora, bravo, vedi, vedi, aiuta, aiutala, aiuti, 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 aiuti. Allora, vabbè, tu sei un mago del teatro, dai i tuoi trucchi, tu, i tuoi trucchi. Ma ci sono anche gli applausi, vedi? Qual è? Lo vedi? Dove ce la dici, dove l'hai presa? Allora, la palla tocca di nuovo a te. So che adesso c'è un poeta... Sì, un poeta amatissimo da tutti noi romani, molti lo conosciamo, insomma è Tribussa. La libertà di pensiero. Un gatto bianco che era presidente del circolo del libero pensiero sentì che un gatto nero, libero pensatore come lui, gli faceva la critica riguardo alla politica che era contraria ai principi sui. Perché ma non badi ai fattacci tui, gli disse il gatto bianco inviperito, rassegnerai le proprie dimissioni e uscirai dalle fine del partito. Ma che qui la puoi pensare liberamente, come ti pare a te, ma a condizione che ti associ all'idea del presidente e alle proposte della commissione. È vero, ma ho torto, ho agito malamente, rispose il gatto nero. E per restare nel libero pensiero, da quella volta non pensò più niente. Pullecenella, sapete chi è? Pullecenella si mena rolietta, quando trasse vapore in do porto, e non aveva né colpa né torta, quando a ferro straniero pappietta, dice punta, portatela a me. Pullecenella, sapete chi è? Perepè, perepè, perepè. La moglie del sorchicco e il farmacista. Conosci il sorchicco? Si è messa a fare l'amore con ciclista. Bello, bello. E questo è un giovanotto che dà gusto, per quanto è forte e per quanto è robusto. Ma sta dote assai perfetta gliela dà la bicicletta. Compra la bicicletta. Disse la madre, Rimedia mentre ciclo per tuo padre. Così è l'amore che viene e va, gioia e dolore sempre ci dà. Così è l'amore che viene e va, gioia e dolore sempre ci dà. La morte sta nascosta nell'orologio e nessuno può dire domani ancora. Sentirò batter mezzogiorno d'oggi. Cosa fa per pellegrino, poverello, nell'intraprendere in viaggio di qualcuno? Porta un pezzo di pane, abbasta quello. Tu mi scarfi e dai calore, mi consuola la gioventù, e se io solo nasce e muore, nasce e muore pure tu. Tutta un tratto. E che venga lontano? Poi è ombra, avvicinare sa parte mia. Pensai, sto fatto a me mi pare strano, sto angosciato, dormo e fantasia. Guarda che fantasia! Era un marchese con tubo, a caravella, con pastrano. Chi l'ha da pressa, isso? Un brutto arnese, tutto fedente, con una scopa a mano. E chi l'è certamente Don Gennaro? O morto poveriello, o scupatore. In da sto fatto io non ci vedo chiaro. Sono morto e si ritirano a quest'ora. Potevano stare a me quasi a un palmo quando un marchese si fermai e botte, s'avota e tomo tomo, calmo calmo, ricetta a Don Gennaro. Lurido porco! Come ti permetti di paragonarti a me che ebbi natali illustri, nobilissimi e perfetti da fare invidia a principi reali? Ma tu qua Natale, Pasqua e Epifania, tu puoi mettere in capo in da cervella che stai malata ancora di fantasia. La morte, sai che è una livella, un re, un magistrato, un grand'uomo. Trasenne sto cancello ha fatto punta, che ha perso tutta la vita e pure nome. Tu non ti hai fatto ancora questo punto. Perciò stammi a sentire un po' stia, supportami vicino che ti importa. Sti pagliacciati fanno sulle vive. Noi siamo seri, a parte di alla morte.